我哋講下2025第6題嘅 DSE Chemistry 嘅題目，題目都幾 typical， 不過今次就問下乜嘢呢？問下關於邊一個方法係唔適合整呢個嘅 zinc sulphide。咁呢個係關於 preparation of source， 所以其實係牽涉第4個 topic， 關於 acid and bases。好啦，咁我哋睇一睇啦，要整呢個 zinc sulphide， 咁我哋要有一啲嘢要諗考慮啦。佢其實係溶喺水嘅，咁溶喺水嘅source 咧，通常我哋都會用一個excess 嘅insoluble 嘅 solid， 再加一個嘅 solution 去做嘅。咁就可能係 acid 啦，可能係其他嘅 salt solution 啦。咁我哋睇一睇呢4個 option 啦。A 就話 zinc， 同埋留意題目係話唔適合嘅。第一個咧就 zinc solid 再加呢個嘅 copper sulphide solution。咁呢個咧其實就係topic 3嘅 displacement reaction 嚟嘅。topic 3 metals 嘅 displacement reaction。咁由於 zinc 係more reactive， 由於 zinc 佢係一個 more reactive 嘅 metals， 所以呢個 reaction 係可以做到 displacement reaction， 然後咧就出咗 zinc sulphide 嘅aqueous solution 啦，同埋 copper metal 嘅 solid。咁做呢個實驗，由於我哋呢個嘅zinc係 excess 啦 ，copper 係個 product， 而且兩個都係 solid state， 咁所以呢兩樣嘢咧都可以用呢個嘅 filtration 嚟去 remove 嘅。咁所以呢兩個啦都可以用 filtration 嚟 remove。所以然後咧，由於佢係用咗呢一個係 excess。呢一個咧就自然係 limiting， 所以去到 reaction 最後咧，呢一個 solution 咧應該就會完全係冇咗呢一個嘅 copper sulphide， 咁所以咧就可以得到呢個 zinc sulphide 啦。好啦，然後 part B 就建議用呢個 zinc chloride 嘅solid， 然後就 copper sulphide 嘅 solution。咁我哋睇excess 喎，solid 喎。頭先講好多時都係 excess 嘅 solid 加一啲嘅另一個 chemical 係 solution 啦。咁但係要留意翻呢一個，雖然係佢係俾 solid state， 但係呢個 aqueous 嘅 solution 即係本身係有水喺入邊嘅，所以呢個咧溶咗落去咧。其實呢個係由於係 soluble 個關係咧，最後你只係得到一堆 mixture of zinc iron 啦、chloride iron 啦、copper iron 啦、sulphide iron， 咁你係得到 mixture of 呢4種 iron 嘅啫。咁所以咧 B 你係唔能夠得到呢個淨係攞到 zinc sulphide 啦。好，跟住我哋都睇埋 C 嘅 option 咧就係 zinc oxide 加dilute 嘅 sulphuric acid，dilute 嘅 sulphuric acid。咁呢個其實同學仔如果熟嘅話都幾 typical 嘅題目都或者 past paper 都有問過嘅。zinc oxide 今次用啱 solid 啦，但係頭先都提啦，我哋都要諗下佢係咪 soluble。咁佢係 insoluble 嘅。咁我哋喺嗰個嘅solubility rules 入邊咧 ，metal oxide 咧其實唔係好多個係 soluble 嘅啫。可以 soluble 嘅，譬如係 sodium oxide 啦、potassium oxide 啦、calcium oxide 咧，佢算唔算 soluble 咧？其實佢係會 react， 然後或者咁講啦，3個都會 react， 然後出 calcium hydroxide， 但係呢個 calcium hydroxide 咧都係 slightly soluble 啫。咁 anyway 啦，由於鋅呢個唔係 potassium， 唔係 sodium， 亦都唔係 calcium 啦，咁所以呢個係 insoluble 嘅。加 acid。咁 metal oxide 加 acid， 咁其實即係 neutralization 啦。neutralization 嘅 reaction 就會俾到個 metal salt、zinc sulphide 同埋佢個 water。咁所以呢個 reaction 咧，我哋最後都可以得到呢一個嘅 zinc sulphide， 呢個 reaction 係攞到嘅。咁然後 D 啦 ，D 咧就係 zinc carbonate 加 sulphuric acid。zinc carbonate 佢係 solid， 然後 sulphuric acid 呢一個亦都係要諗翻啦。
究竟呢一個 carbonate 係咪 soluble 嘅咧？咁如果大家溫翻 solubility rules 咧，咁能夠 soluble 嘅 carbonate 都係得幾種嘅啫。potassium carbonate 啦，sodium carbonate 啦，ammonium carbonate 啦，咁都冇乜其他可以 soluble 噶啦。咁所以咧，zinc carbonate 咧呢一個都係一個 insoluble 嘅 carbonate。咁所有嘅 carbonate 都係可以同 acid 去做 reaction 嘅，咁所以都係可以得到 zinc sulphide 同埋water 啦。咁然後仲有 CO2 gas 啦，咁 gas 就會自己會 escape 啦。咁然後呢兩個 solid 呢一個 solid 就可以用 filtration remove 呢個 limiting reactant，咁所以呢個 zinc sulphide 都會得到嘅。咁所以最後 B 係唯一一個唔能夠去 prepare 到，所以呢一題嘅答案就係 B 啦。完。